hlustendur og velkomnir með okkur í Snóker og Púlstofuna í Lágmúla þar sem við sendum út þennan sunnudaginn. Framundan er móti Snóker þar sem að já, fyrirkomulagið er mjög skemmtilegt en það er þetta kallað ballskák í tímahraki. Það er sem sagt skotklukka og þetta verður eflaust mjög fróðlegt að sjá hvernig þessi keppni fer fram. En Hans Steinar Bjarnason og Pétur Kristinsson munu lýsa þessu og við gefum þeim orðið. Takk fyrir það, Þorkell. Og bara svona rétt til að tæpa á því hvernig þetta fer allt saman fram. Og þá heitir þetta nú á frumálinu Snóker Shootout, ballskák í tímahraki. Þetta er íslenska sem við höfum tekið upp fyrir þennan leik. Og við förum nú yfir reglurnar svona jafnóðum með ykkur en 22 manna úrslit hófust í gær og nú standa sem sagt eftir 8 keppendur og það eru Sigmundur Guðmundsson og Garri Vinsson sem að hefja leik hér í dag og með mér er Pétur Kristinsson, sérlegur snóker sérfræðingur. Pétur, þeir eru hérna 8 þeir sem ég taldi upp áðan, Bernharð Bernharðsson og Brynjar Kristjánsson keppa svo hérna eftir og svo Brynjar Valdimarsson og Kristján Helgason, Unnar Bragason og Guðni Páls. Hver myndir þú segja að væri svona sigurstranglegastur að þeim hérna í dag? Ég held maður verði að segja að Kristján Helgason sé nú sigurstranglegastur í þessu móti og náttúrulega leikmaður sem komst í 32 manna úrslit á Crucible mótinu á Sheffield, heimsmeistara mótinu snúkar. Nú þeir eru alltaf nokkur sem eru mjög sterkir líka eins og Brynjar Valdimarsson sem var atvinnumaður í eitt ár. Velkomin á ballskák í tímahraki. Við gerum til leiks Sigmund Guðmundsson og Garri the Englishman Wilson. Að hita upp þá með Benni Benn og Brynjar Kristjánsson bara að gera sig klara. Og minna það að fólk að hafa hæfni og hvernig að verða til leiks. Þú hefði ballskák í tímahraki! 20 sekundar skotklukka er nú virk. Nú voru þeir sem sagt að spila upp á það hvor tekur fyrsta skotið með því að skjóta ballanum eða hvítu kúlunni. Og það var Sigmundur Guðmundsson og nú er Garri Vinsson. Ég setja henni í fyrstu kúluna. Hræðsileg stuð hjá honum, alveg til fastur. Og svona til að fara aðeins yfir það hvernig þetta gengur fyrir sig, þá eru tímamörk. Nú hver leikur, hann tekur 10 mínútur og það er skotklukka. Fyrstu 5 mínúturnar, þá er 20 sekundar skotklukka og síðar í 5 mínúturnar, þá fer skotklukkan nýr í 15 sekundur og þetta getur orðið ansi fjörlegt hér og eftir og skemmtilegt að sjá þegar þeir eru farnir að flýta sér svolítið snokkjar spilarnir og við sáum að það glæslega stöð hjá Sigmundi lék glæslega bara svartu Sigmundur að fara upp í 8 stig. Það er rauð kúla til skiptis við þær lituðu. Þetta fór nú ekki vonu hjá honum. Nei, það er allt gala opið samt þarna í kringu svörtu. Það er þetta skora fulla stigum. Þeir reyna svolítið að spila upp á svörtu en þeim er ekki að ganga vel að setja niður rauðu kúlunar. Nei, kannski eitthvað töðveglega með fyrsta skipti sjónvörðu væntanlega. Já, það má nú geta þess að þetta er í fyrsta sinn sem að þessi tegund af snóker er sýnd í íslensku sjónvarpi. Jæja. Læsileg kúli á Sigmundi aftur. Og góðu kosa bláin. Nú getur hann bætt 5 stigum við. 10 sekundur eftir á skotklukkunni. Og hann er komið niður á svæðið gengur svartu. Jájá, þetta tikkar inn hjá honum. Og hann er að leggja vel upp fyrir svörtu. Mjög mikilvægt, dýrasta kúlan. Jájá. Og hann hefur fjölda tækifæra núna til þess að nei, hann klikkar. Rauðu kúlurnar eru þannig staðsettar að
hann hefði getað endalaust nánast stillt upp fyrir svörtu. Það spurning hvort að sjá en nú hvort að rauða kúlan sé að skyggja þarna á vasan hjá honum, Garri. Það sé hann. Jæja, þá fer Garri á stað. Æja. Og þá er að tala að ballið sé að hendi og þá getur Sigmundur stillt hvítu kúlun upp hvað sem hann vill. Já. Nú ef spilara tekst ekki að taka skotið innan tímamarkana, það er að segja innan skotklukkunar, þá fær hann 5 refsistig og andstæðingurinn færir kúluna og... Sigmundur setur fimmuna vel niður. Spurning hvort hann fari vörn núna eða reyni eitthvað ævindir að skot. Það engin svona greinilega opin rauð núna. Nei. Getur... Hann fer í sexuna. Hann fer í sexuna, það mun hann ekki litla neðið fitt rauða hana. Staðan er 28-8. Hún auðvitað fyrir Garri að reyna að komast inn í bunkan á rauðu kúlunum eftir þess að svörtu. Það greiðlega mikilvægt fyrir hann að ná núna nokkrum kúlum. Og það eru 5 mínútur og 20 sekundur rúmar núna eftir af þessum leik og eftir eða þegar 5 mínútur eru búnar þá minkar skotklukkan eða hún fer nýr í 15 sekundur. Já, þetta opnaði nú aðeins losaði þessum rauðu kúluna sem eru þarna á borðinu. Nú munar ekki nema 12 stigum á þeim. 15 sekundar skotklukka er nú virk. Hann er að leggja upp fyrir fimmuna. Fyrir fimmuna, já. Var hann ekki óþarlega fastur þarna? Jó, þetta var óþarlega fast svo sem er. En hann vildi kannski koma hvítu kúlunni neðar á borðið? Já. Þetta er nú svolítið snúið skot, jafnvel. Þetta er mikið skurður. Fyrir Garri. Óöpinn hana. Já. Það eru dýri sem refsistig, bara að stilla ballanum hvar sem er og eftir. Það er... Og þarna hagnaðist Sigmundur 5 stig. Já. Við það að Garri setti hvítu kúluna niður. Og staðan er ansi vænileg núna fyrir Sigmund, hann er 34-16. Bætir hérna 7 stigum við. Og hann er á svörtu kúlunni, en hann þarf mæntilega að leika upp borðið núna, þar sem að hann sér mæntilega ekki í svo rauðu þarna. 42 núna eftir af þessum leik og... Já. Læðislegt varnastöði á Sigmundi. Fyrir hann að hann baka brúnu. Þetta er snúkar. Nei. En... Þetta getur komið þarna á endabattinu. Það er hann í hana? Nei. Þetta var nú bara millimetra spesmál. Jæja, þetta eru 5 stig í refsistig. Þarna leta hann skotklukkuna tika svolítið. Já, það er náttúrulega mjög góð taktík þegar að klukka vinnur með þér. Þegar það er svona lítið eftir. Já. Já, þetta var nú kannski óþægilega fast að mínum mati, en hann er ekki að skilja leitt eftir. Garri... Það er örugglega ekki þar að Garri vildi þetta skiptið. Garri er búinn að spila hérna á Íslandi í svolítið lengi. Já, hann er búinn að vera hérna, hann er búinn að vera að vinna hérna í fiski í nokkur ár. Kemur náttúrulega úr landinu sem er mestu snókarhöfðina, Englandi. Já.
Nú er Sigmundur, svo að segja, sigla þessu í hús. Mér sýnir það, já. Þetta er að vera svolítið erfitt. Það eru 51 stig eftir á borðinu og 34 stig munur. Það er, staðan er orðin 50-16. Og 1 minúta og 50 sekundur eftir að þessum leik. Við fáum nú hana til meiri spennu í þetta á eftir og hér næsti leikur verður milli Bernhards Bernasonar og Brynjars Kristjánssonar. Nú hann er þarna, já hann sér í rauðu, sýnist mér, bara lítið. Svart er samt að trufla. Jæja, heila til hann í honum. Hann gefur leikinn. Það með ljóst að Sigmundur Guðmundsson er kominn í undanúrslit og mótið þá annarkort 51-16. Þannig að við skulum heyra Þorkell allar að ræða við Sigmund núna og við skulum gefa yfir á Þorkell innan skamms og Þorkell er tilbúinn með Sigmund. Sigmundur, já, gekk allt upp sem að þú ætlaðir að gera í þessu leik? Já, svona mestu leiti. Það gekk bara mjög vel, fannst mér. Varstu með einhverja ákveðna strategíu eða var einhver heppni sem spilaði inn í? Já, mér fannst ég vera svolítið heppin, já, en bara leikur spilaði svona mér í vil. Og nú ert þú fyrstur til að komast í undanúrslit, já, kærkomi hvíld milli leikja, er þetta kannski ólöng hvíld? Nei, ég held að sé að ágæta hvíla sér til þannig leik, sko, það svona hefur áhrif aðriða línu og svona. Þú ert allan komin í gang núna? Já, sem myndi segja það bara, takk. Hvernig finnst þér að vera með þessa skotklukku, sérstaklega þegar hljóðið kemur þarna, þegar síðustu fimm eru eftir, er þetta taugatrekkjandi? Já, þetta tekur svolítið á allt í einu, þá veit maður að bara 5 sekúndur að maður að skjóta. Það tekur í. Hamingju með sigurinn. Takk fyrir. Já, og þá er það leikur nummer 2 í áttamanna úrslitunum, Bernhard Bernhardsson og Brynjar Kristjánsson sem að stilla sér upp í borðið. Og nú skjóta þér upp á hvor fara að byrja leikinn. Það kallar þetta lagga. Það er sá sem er nær. Bernhard hefur verið að spila með íslenska landsliðinu í snókur. Möttu og Brynja Kristjánsson hefur verið að spila með landsliði 40 plus. Glæsileg kúli á Brynjar hérna. Já. Þetta er alltaf erfið stuðu fyrir batta, það er verið bara að segja þetta segja. Og þá það var það Bernhard. Glæsileg stuði á Brynjar, Bernhard fyrir ég. Jæja, Bernhard er að setja niður fyrstu svörtu. Sjöna, komin í 8 stig. Aða, þetta lítið vel út hjá honum. Kjör stöðu þarna, hringur svartu. Getur hversu lengi getur hann spilað upp á svartu núna? Sko, hann náttúrulega er með nokkur að lausa rauðar þarna, en hann þarf náttúrulega endanum að fara einhvern veginn í bunkan til þess að halda áfram. Þarna 3-4 rauðar lausar. En þetta er svona virðist minni svona minna stress í þessum tveimur spilurum heldur en áðan. Já, svona, það virka þannig, já. Þeir virkuðu svolítið tauga óstyrkir áðan. Það er bara mætti að halda, þeir var aldrei gert neitt annað heldur en að spila í sjónvarpi. En nú er hins vegar engin laus rauð, hann er að skoða þarna hvort hann geti sjússa, þess að hann skoða rauða í rauða. Og meðan Glæsilegt. Og
Bernhard núna 25-1 yfir og Brynjar eiginlega bara býður eftir að fá að komast á. Og það er eina sem hún getur gert í því. Sjáðu þetta stuð, þetta er glæsilega gert. Þurfum eiginlega að koma að staðið eitthvað Bern át í morgum, þetta er alveg ótrúlegt að horfa á þetta. Það er stemning meðal áhorfenda hérna, þetta er kannski ekki eins og venjulegur snóker það sem að fólk er ekki að láta mikið í sér heyra en hér er svona upplagt áhorfendur hvattir til að láta í sér heyra. Já, hvattir og hérna, helst samt þegar ekki þegar að fólk er niður í stuðinni, það er svona almenna reglan í þessu. En já, þetta er svona til þess að vekja svona meiri stemningu heldur en er kannski á venjulegum mótum. Hann er ekkert að slaka enn 4 sekúndur á klukkunni. Hann er bara, já. Það er alltaf gangu upp hjá honum. Gengur allt upp, það var mjög erfið stuð hjá honum. Og næsta stuð er nú ekkert síður, það er bara að leika þetta bleiku í hot. Pétur, hefur þú spilað snúkir þegar þú varst með svona bípandi skotklukku á þig? Nei, myndar ekki. Ég hef ekki prófað það, ég hefði nú mikið áhuga að prófa það einhvern tímann. Það getur rétt ímynda sér að þetta er svona aukin pressa á manni. Já, heldur betur. 42-43-1 og það er allt onni hjá hún. Það er aftur bleika kúlan, mjög gætt. Jæja, á brostan. Þá spurning hvað Brynjar sér, ætla að sjá ekki þess að við hliðin á svörtu, jú, hann sér hana, já. En Brynjar, hann svona þykir sigurstrangljúr. Brynjar er mjög öflugur spilari, hann er mjög viss spilari. Og hann er svo laus á þess að upp á svörtu. Og það er mættalega að fara í bleiku kúlunni mikat. Og það eru 100.000 krónur í húi fyrir sigurveran. Það er spurning út að það hafði einhver áhrif með stressa hjá þeim, ekki bara sjónvarpið. Já, sá sem kemst í úrslitaleikinn hann og tapar honum fær, hann setur ekki eftir, neitt, hann, það þarf að segja, hann fær þó 50.000, svo sem lendir í öðru seti. Já, maður nú gera eitthvað fyrir það. En Bernhard, nú náttúrulega fækkar rauðu kúlunum og möguleikunum á borðinu. Það eru 67 stig eftir á borðinu núna og... Og hann? 49 stjóð munur. Já. Ó, þetta var nálægt. Og... Spurning hvað þessi endar. Ja, hún er safe. Þessi er ekki að fara í, en nú er helmingurinn liðin af þessum leik og skotklukkan komin er í 15 sekundur. Já, það náttúrulega hjálpar ekki Brynjari í þessar stöðu. Nei. Bernhard getur núna að fara að láta tímann vinna með sér. Já, heldur betur. Og svo eins og við sáum hérna í gær, þegar að það voru náttúrulega 22 snókerspilar sem hóguleik börðustum að komast í 8-manna úrslitin og þá voru mennfarnir að svona hálf skokka í kringum borðin og þegar lítið var eftir að þessum spennandi leikjum. Ég reiknum með því að við fáum að sjá eitthvað svoleiðis. Þannig að við sjáum eitthvað jafna leiki, svona glæsilega Brynjari. Við hvítum upp við batta hana. Og önnum glæsileg. Þetta eru 2 stig. Og nú eru 4 rauðar kúlur eftir. Og Jæja. Já, það er brjósta. Og skilur hann að, já, jú, hún er séð. Þetta gæti væntanlega verið síðasta neglinni kistu Brynjars. Já. Jæja, ætlar að reyna sexuna, hún fer onni. Sexan, já, hann er ekkert að hugsa um að fara í rauðan eftir bara að setja donni og tryggja sér ramman. Hann er að setja núna niður. Mættilega að reyna að koma hvítu baku í svartu, gekk ekki. Jæja, en það eru 3 mínútur eftir, það er spurning hvort að Brynjar eigi einhvern möguleika.
Hann þyrst eiginlega bara að reynsa þá borðinu núna. Þar snókur held ég, það er 50 eins sem, jú, hann þar snókur, 50 eins sem. Nei. Og leggur auðu. Það valdi hann síðan, Bernhard síðan eiginlega bara að klára þetta. Já, þetta er búið núna. Og hann getur farið að láta skotklukkuna vinna með sér inn. Já, hann er bara heitur kallinn. Hann er bara heitur. Já. Bara halda frá hans einu hraðakreinlega. Við 60 stiga munur og 43 stiga borði. Við höfum ekki verið að sjá refsistig hérna í þessum leik. Nei. Nei, nei, allar hvíta niður. Nei, nei slapp. Slapp. Þetta nú eiginlega... Já, þetta er að næstu fyrstum dreigast og öllu verið því. Já, hann gefur þetta á og Bernhard fer í undanúrslit og Þorkell er, hann er komin til Þorkells. Já, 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 skotklukkan virtist ekkert fara hann til töðnar aðar, hún virtist yfirvegar alveg frá byrjun. Já, já, þetta kemur. Ekki stress. Hvað lagður við upp með? Var eitthvað sérstakt svona gameplan svo við sletti í leiknum hjá þér núna? Nei, nei, bara gera grunnar. Það var eina. Og það lítur að vera svolítið þægilegt þegar þú ert komin svona vel á skriði eins og þú gerðir aðan. Já, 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 það er betra að komast inn strax. Þurfa vona á svona öryggum sigri? Nei, ég get nú ekki sagt það. Ég held að það er svona basl. Ja, það gefur þér allavega byrjandi báða vængi upp á framhaldi. Já, vonandi. Til hamingju. Takk. Jæja, þá það þriðji leikurinn í átta manna úrslitunum og nú það nöfn sem að kannski margir þekkja. Brynjar Valdimarsson og Kristján Helgason og Pétur, þetta er nú engir byrjendur. Nei, þetta er sko engir byrjendur, allir Kristján sé ekki eitt mesta náttúrubad sem að hefur komið fram. Næstir á svið, Brynjar Valdimarsson, Kristján Helgason. Kristján Helgason var ekki það að komast á heimsmeistar mótið í Sheffield. Fyrir einhverjum 10 ára síðan, 12 ára síðan fyrir geðu. Þannig að þetta er nú engin aukvissi snóker, en það hefur nánast verið ósigrandi hérna á heimavelli. Kristján er eiginlega sá sem að þykir sigur stranglegastur. Já, ég held maður að vera að segja það. Já, það þætti til tíðinda ef hann fellur út hér. Já, ekki nema þá helst að Brynjar er náttúrulega vinnu veitandi Kristjáns og ef hann hefði sett einhverja pressa á hann fyrir leikinn, ég veit það ekki. Og þá var að lagga. Og... Þetta er nú lagga, já. Hvor er nær? Það er nú það. Nú hefst allskák í tímalaki! Kristján. Það er Kristján sem byrjar þetta. Þykkur á því þarna Brynjar. Kannski ekki miklu valmöguleikari stöðunni fyrir hann. Já, hann á þarna eina í... Nei, hann Brynjar meinti hann. Já, nú er þetta búið að opnast meira. Nei. Kristján byrjar á refsistíð. Bregðast krosstré. Var hann nú búist við að sjá einhvern baksnúning þarna? Já, ég... Alla að hann að stönna kúluna til þess að komast á leikaðu svartu. Þetta geta Kristján Brynjar komst inn á móti ég mun gleyma hvernig hann spilaði í gær, en gerði 65 eftir svona refsingu. Vinnuveitandinn hans er að byrja betur. Já, hann er að byrja betur, það er spurning hvað það hefur rættið eitthvað fyrir leikinn, ég veit það ekki. Já, hann fær kannski helgafrí hérna, aukalega svona. Þetta er svolítið erfið skurður á svartu og svolítið hátt með hvítu. Jæja,
fjórar sekundur. Jæja, þetta setti pressu á hann. Já, þetta setti pressu á hann, já. Háaði hann í þessari skotklukku? Þetta er ekki smá háaði. Kristján leikur vörn. Eru þau? Hvað er það? Hvað er að gerast hjá Kristján? Og nú er staðan 17-0. En við ég sem hjálpar ekki Brynjar að hafa svörtu þarna upp á endabæta með rauðu þarna onni en hún ekki laus. En núna sem sagt má hann stilla hvítu kúlinu. Já, hann leikur hann upp á bleiku í mikat. Hann ætla væntanlega ekki að falla á því aftur og láta skokklukkuna trufla sig. Og sexan Veróni. Sexan Veróni, já. Já. Og fer á svarta blettin, það hjálpar hann nú aðeins. Hann er í stuði. Hann er sjóðandi heitur aðeins. Það reynir vantilega að fara í bunkana eftir þessa bláu. Æja, hann er svona aðeins að hreyfa þessa rauður. Spurning hvað það neyja eitthvað eftir. Þetta er samt svolítið erfitt fyrir hann að velja. Og nú eru 15 sekundur eftir á skotklukkunni. Hann þarf að fara að taka ákvörðun. Hann vantilega leikur hvítu upp í endabata. Nær hann snókir á hann. Sýnir þú sjá þarna eða ég sé þessa? Hann sé reyna. Já. Nú var spurning hvað að Kristján leik í vörn eða reynir þessa kúlu, þetta er mjög erfið kúla. En Kristján er ennþá að leita að fyrstu stigunum sínum. Já, ótrúlega satt. Læsilegt. Þá kom það. En þá getur fengið sá eitthvað. Nú geti... Jæja. Nú, það er spurning hvað að... Nei, hvað eftir þessa? Sjón er svolítið erfið þarna. Já, hún er mjög erfið nefnilega. Glæsileg kúla. Já, já. Ætlar hann að taka bláu, raunar fimm stig? Já, alveg örugglega. Liggur beinastuðið eiginlega. Spurning hvaða rauðu kúlan er að leika upp á eftir. Á, já. Já, já. Og nú fara stíin að telja. Hann á svo Tryggva Erlingssyni eru væntanlega hröðustu spilarar sem við höfum hérna á Íslandi. Já. Báðu miklu náttúruböll. Nú er Kristján Helgason að sýna hvað ég á hennum býr. Já, nú er hann sér, nú er hann sér hættur að hann slepp ekki tökunum að þessa ramma. Brynjar, fylgist þarna með. 15 sekundar skotklukka en nú virk. Og þá er þessi leikur hálfnaður. 5 mínútur búnar, 5 mínútur réttir og skotklukkan komnir í 15 sekundur. Já, já, já. Rannaði svo langt með hvítu hana. Reyndar. Þetta er... Það þarf að leikja börn. Hann... Gerir Brynjar þetta erfitt? Það er ekki auðvelt að leika vörn eftir þetta svona nálega bátunum. Hann þarf að taka skotið sem hann gerir og... Hún gerir þetta nokkuð vel, gerir þetta alveg frábælega. Jæja. Þetta er vel gert. Þetta er alveg stórkvöldi. Draugnað yndi. Og nú erum við komin með leik, spennandi leik. Já, þetta er galopið. Þetta reyndar erfið græn, mjög erfið græn. En okkur er hann að reyna grænu? Það er góð spurning. Sýndist nú bláa kúlan fimm hann svona, þannig að ég geta sett hann úr í. Hvað þrjár sekundur á klukkunni þegar hann? Já, hann verðist ekki mikið láta pípi trufla sig hann Brynjar.
Nei, nei, menn eru búinir að vera að æfa sig. Að greinilega. Eru brunavarna bjöllunar? Já, já. En það er svo tvær við hliðin á svörtu sem eru líkillinn að vinnuna ramma. Hvor er það að losa þær? Hún kemst inn. Nákvæmlega. Þrjá sekundur á klukkunni og hann setur sexuna niður. Og staðan við 44-27 fyrir Brynjar. Væntanlega leikur aftur upp. Nei, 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 nei. Pétur, bara útskýringu, takk. Hvað gerðist þarna? Já, ég segi nú bara dauða mér mátti vona og heldur að mátti klikka svona. En hann fer á djúft undir hana og væntanlega er hann að... Væntanlega er hann að lenda í vesinn út af því. Jæja, vístir mér. En nú eru það lausar hann að þessar tvær röð. Já. Nú getur Kristján, þetta ekki aðeins svo fast fyrir hann eða? Nei, perfect á hérna bleikuð. Já, hann er alltaf eftir henni til þess að komast á næstu rauðu. Ég held að hann alltaf að spila upp á svörtu. Ég held nefnilega að Kristján sé ekki mikið að hugsa svartakúluna núna í þessum. Hann þarf bara að taka þessu næstu rauðu, væntalega þá bleiku eftir, komast á gulu. Hann sé að bláu. Nú erum við með hörkuleik. Það er 1.5 mínúta eftir. Að hann er samt fóra hans og hátt á bláu. Já. Ef hann tekur bláu þá þarf hann fara alveg nýri á endabata hjá svörtu og þaðan á gulu. Nei, stundar hann svona. Og nú þarf að taka þér í röð. Nú þarf að taka þér í röð. Jæja, þá var að græna næst. Leggur vel upp fyrir Þristinn. Hann er búinn að gera þetta nokkuð 1000 sinnum, hann Kristján, á einhverborðinu. Það er mínúta eftir. Þú er 1 mínúta eftir. Og Kristján er 10 stigum yfir. Þetta er... Já, já. Hann er að sigla þessu bara. Hann er að sigla þessu. Já. Þrettast að mölu. Svip. Þar bláu. Já, já. Hún var tæk. Nú er hann bara að klára þetta. Já, þetta er búið núna. Bara örugur. Þetta hengi að klára fullt. Nei. Kristján Helgason kominn í undanúrslit. Og hann fær sennilega ekki helgafríði þarna sem hann ætlaði að fá hjá yfirmanni sínum. Nei, væntanlega er búið að fresta alls á tvinni líka. Sjáðu hérna endursýninguna þegar hann kiksaði þarna á hann. Það mantar þetta svokallega follow through, hann er svolítið djúpt undir líka, þannig að þetta nú jumpar hvítakúlan fyrir ekki orbræðið. Þannig að Kristján Helgason er komin í undanúrslit og Þorkell er komin með hann. Kristján, já, þrátt fyrir brösu á byrjunum, þú náður heldur betur að vinna það aftur inn í leikinn. Já, þetta var aldrei hægt. Ég beðið bara þetta tækifærum. Nei, þú veist nú eiginlega ljúga núna, ekki? Kannski smá, það var spennandi. Mjög svo. Áttur vona svona harðri keppni í þessum leik? Já, raun, það geta allir inn í svona fyrirkomulag. Það er bara spurning hver vilja kemst fyrstur inn og tekur fórskot. Fyrst er þetta fyrirkomulag henda þér vel? Alveg eins sko, það breytir voru litlu hvernig þeir. Svo lengi sem það kjöðu kúla. En svona ef þú kommentar almennt á þetta fyrirkomulag, þetta er mjög skemmtilegt að hafa þessa skotklukku. Þetta er mjög gaman, þetta gerir þetta miklu meira spennandi heldur en eðlilega. Hamingju með sigurinn. Takk. Það er gott fólk til að velkoma á Svið Guðna Bílasala, Leika, Hansson, Guðna Braga Bragason. Þá er það Unnar Bragason og Guðni Páls. Tveir góði spilarar, virkilega góði spilarar. Mjög skot við sig, báðu tveir. Spila simpul. Og hér Guðni sem byrja. Guðni Páls sem byrja. Í Guðni. Hjóttu þið sem það skortlöka er nú virk.
Ég var þess að segja þess aðnöldulta að þess að heita Guðna á hann rétt fyrir mótið og hann er sjóðandi heitu kallið og hann er nú að sýna það núna. Já, þú spilaði við hann hérna á hann? Já. Hvernig fór það? Ég var tekin í, já. Þú varst tekin í bakareið, já. Tekin í bakareið, já. Já. Hvað var þannig? Og þá var það Unnar. Nei. Þetta er rólegt kallinu. Guðni ætla greinilega að fara þá í grænu kúluna eða hvað, ætla hann í bláu? Ætla hann í bláu, já. Svartu. Þetta er ekki að ganga... Nei, það byrja rólega. Ganga nú vel hjá þeim svona til að byrja með. Við erum að sjá hérna í fyrsta skipti í íslensku sjónvarpi ballskák í tímahraki eða shootout, eins og það heitir. Og þetta er nokkuð vinsælt út í Englandi. Það er mikil læti það sem þeir eru að vera að keppa og það er verið að drekka bjór í kringum borðin og já. Mikla hvatningar í gangi. Þetta er svona kannski einhver menning sem að mun... Unna sér, á sess hérna það með rísveitinga. Það var óskandi. Það er ennþá bara 1-1 og tarmyndul hinnar á leiknum. Þetta er stöðu bara þetta eins og er. Menn er ekkert að losa neitt allt og mikið rauðu kúlurnar. Ná, hann fullt laus á þessa varnarstöðu, hann Guðni. Það er ekkert að gera hvorum öðrum með að greiða. Nei, því er ekki þessu spili. Það var að fara í vörn eftir þess að syns mér. Ég ætla að taka gulu, já. Já. Það var nú ekkert að huglust á eftir þess. Maður hefur séð fótboltaleiki þar sem að staðan er orðin 2-1 eftir 2.5 mínútur. Já, akkurat. Nei, þetta er gengur afar erfilega hjá þeim. Já, þetta er... Seta fyrstu kulnum niður. Er þetta stress, Pétur? Stress og hvernig, já, líka hvernig staðan er. Þetta er nú ekki beint miklu orðnarnir í þessu. Nei. Nú, við höfum eftir að heyra í brunavarnabjöllunum hérna, skotklukkunni. Já. Það eru 7 sekúndur. Og yfirlega þar, maður kemur opnin. Þarna opnaðist þetta. Já. Og bleik og svart er þarna út á miðju borði, þannig að það ætti að vera lítið mál að við heyrðu. Heyrðu, þetta er nú bara rannsóknarefni, bara hvernig þetta getur verið að gerast, en jæja. Jæja, þarna koma. Og Unnar er að... Ná þessi 3 stig og þá fær hann 2 viðbútur. Þetta er báðir mjög vissir spilarar og geta skorað mikið þegar sá göllina á þeim. En hafa þeir verið að spila mikið þessa tegund og snókir, það er að segja tíma? Nei, hók. Ég held að fæstir af þessi spilurinn sem eru hérna, sem við sjáum hérna í dag, sem vanir þessu. Þannig það er svona auka pressa. Já, það er auka pressa. En nú var heldur betur tækifæri fyrir Gunnar. Gunnar fylgist með. Býður bara, það er ekkert að gera neitt annað. Nei, það er eina sem hann getur gert, það er að sitja í stólnum og fylgist með. 10 sekundur á skotklukkunni. Og hann setur svörtu niður. Jæja, nú eru stíðin farin að telja. Svo Guðni komið hérna 9-6 yfir. Jæja, þetta er að þetta honum í hægt rúlega. Nú réttum með við bláu, þannig að hann leikir og leikir auðvitað upp á næstu rauðu. Hættan segir það skotlöka, nú virk. Jæja.
Það fyrir spennan að magnast. Á, þetta er nú, svo hvíta fór ekki honum. Já, hann ætlaði að reyna að komast fyrir ofan svörtu hann ábyggilega. Þetta var óöpilegt hjá honum. Það er ekki það sem hann ætlaði sér? Nei. Er hann að ná henni honum? Glæsilegt spil á honum. Ekki sé þess að við liðina á hægri vasanum. Hann fyrir vörnina. Já, spilur vörn hérna. Og nær jafnvel, nei, það er... Spilur þið gott að blá að segja að hylja þessa sem er rannum fyrir ofan vasan. Hann er í snóker við þessa af blákúlunni en hann náttúrulega hefur hann þrjár hinnendan og nú eru fjóra sekundur eftir á skotklukkunni. Já. Og hann varð að gera eitthvað. Nú opnast þetta aðeins meira. Þarna eru nokkri valmöguleika fyrir hann. Já, þetta er galopið núna, það eru hérna. Hann reynir bara svörtu, hann er svolítið fastur á henni. Guðni Pálsson. Það er spurning hvað það fara vörnið að reyna hana. Það var nógu tækifæri. Það getur Unnar farið að reyna að saxa á. Hann ætlar að ná sér í svörtu kúluna eftir. Það er nokkuð ljóst. Ætlar hann að fara upp í 14 stig núna? Það er mjög líklegt, já. Glæsileg stuð hjá honum. Nei, Bittu nú við, nei, hann datt ekki. Og það fær Guðni aftur möguleika á að bæta við forustuna. Ættu væntanlega að gera það þarna. Og nú er, ætla hann ekki að fá hann aðeins lengra, já. Já, hann hefur vilja vera nær svörtu, hugsaði ég. Það bjargar sig þarna. Það var ekkert flókið fyrir hann. Nei, hann hefði hann orðlega verið að vera nær næstu rauðu líka, en svona er þetta stundum. Glæsilegt. Já, 5 sekundar á klukkunni og þetta var örugt. Nú, hann ætlar að reyna við sexuna, að bleiku, kúluna, síðust mér. Nei. En hann fer ekki á ný. Nei, þetta kom óvart. En það er ennþá möguleiki fyrir Unnar. En það er ekki nema 1 mínúta og 45 sekúndur eftir að leiknum og Guðni náttúrulega yfir höndina. Já, þetta er, við fáum væntilega að sjá einhver hlaup hérna í lokinni, er svona trú á því. Já. Og þá náði Unnar að saxa hans á og þetta er orðin leikur. Já, já, þetta er galopið. 1:20 eftir. 12 stiga munið, 35 stiga borði. En tíminn er ekkert að vinna með honum, hann þarf að hlýta sér. Já, hann þarf að hlýta sér, en hann ætlar að bláu. Og hún er alveg. Glæsilega gott. En nú með press og önnari, þessi kúla er erfið. Sú er 1 mínúta eftir. Nei. Og þá getur Guðni svona nýtt sér tíman aðeins. Hann er að leifa tímanum aðeins að renna út bara. Hann er að vinna með hann. Áhorfindur ekki rifnilega þessu. Jæja. Fyrir 80 sekúndur. Hann kemur honum ekki alveg í snókerum. Gunnar á gana hvort að völinna reyna potta þessar kúli. Það var nálætt í. Jæja, og þá? Þá er bara... Þá er Guðni bara, nú lætur hann bara tíma að renna út eða eitthvað. Já, já. Skýr, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, þetta er og sem fyrir hann. Já, þetta er. En það er Guðni Pálsson. Guðni, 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 Guðni
Þetta var taktisku til að muna valkið. Já, já. Klukkuna og Þorkell ætlar að yfirheyra aðeins um þessa taktík. Og hann Guðni er kominn til Þorkels, sýnist mér. Guðni, þú verðist svona að vera fyrsti maðurinn hérna í dag sem að nota tímann og svona leikur þeir aðeins með hann. Já, maður þarf að nota þegar maður er svona stressaður. Gerir kannski ekki alveg alltaf þá kúli sem maður á að gera. Þannig að maður verður svona að nýta það. Þið voruð einmitt lengi í gang, var það stressið sem var að fara allavega með þig? Já, pínu. Það verður að segja svo vel. Þú ert kallaður Bleik í bílasalinn, hvernig stendur það því? Að þú er eiginlega að binna því, hann fann upp á því nafni. Þannig að þú hefur ekkert svar við því í raunni? Ég held ég að mætti einhvern tíðan í skó með Bleik og röndum og held ég, það var það. Bleik í bílasalinn er allavega komin í undanúrslit, til hamingju. Takk. Þá erum við komin í undanúrslit og nú er það Sigurmundur Guðmundsson og Bernhard Bernhardsson sem að mætast í fyrri undanúrslitaleiknum. Þeir eru að lagga núna upp á það hvor byrjar og það er Bernhard sem byrjar. Afskáki tímataki! Þáttu sem að skorta þetta er nú virk. Hún er að sjá hvort að Berna ná að fylgja eftir glæsinn og leik frá því síðast. En sigurvegarinn úr þessum leik, hann er búinn að tryggja sér allavega 50.000 krónur í velunafé. Já, þetta er, já, það er rétt, þetta er svolítið. Þannig að þetta, þannig er, hér er verið að spila upp á pening. Sigurvegarinn fær 100.000 krónur, þá er svona rétt til að minnast á það. Í hinnum undan úrslitaleiknum eftir þá mætast Kristján Helgason og Guðni Páls. Og þá er fyrsta stigið í hús hjá Bernhard. Hann heldur áfram á þessu flugi sem hann var á síðast. Og þetta er ein rauð sem að liggur vel fyrir honum, en hann þarf að nota hjálpar. Að þetta kallast maskina. Maskinuna. Og hann kætti þessa niður, já, hérna. Það var það fimmann eða bláa? Nei. Nei. Meir enn í gjóni. Sigurmundur á þarna rauða kúlu, beintur og á svörtu. Þetta er ekki mjög opið, en það þarf að fara, klukkan er komin á hann. Já, og það menn hún ekki miklu að hann hefði settir sem niður í vöfum að vasa líka. Já, Sigurmundur að bíða til fyrstu stegunum sínum og Bernhard nær ekki þessari honi, þannig að nú það var það Sigurmundur. Nú er spurning hvað það sjáum við þessa kúli onni. Sýnist það? Den er bara fylgist með og nei. Nei, það var svolítið þykkur á þessari. Sýnist Berna sjá þessa kúli þarna sem er fyrir neðan svartu. Eða nei, hann vilst ekki sjá hana. Hann er bara að spila vörn núna. Já, það er ekkert annað að gera í svona stöðu. Nei. Þeir eru bara að bíða eftir að hinn brjóti aðeins upp rauðukúlurnar. Þarna var Sigurmundur að reyna að koma hvítu bak við bláu.
gekk ekki, en það er engin augljós rauð kúla. Það er engin einfaldur möguleiki í þessu. Það hefði hann getað mist. Hefði hann getað mist balla núna í hérna. Já, það var eiginlega. Það skildi hann eftir allt galopið. Jæja. Sigmundur. Komin á blað. Mæntilega reyna að setja blái mikat þarna eftir. Ég það fari í vörn. Þetta er lágt skor. Það eru næstum við 4 mínútur liðnar að leiknum og staðan er bara 7-1. Já. Og hann hefði svo þurft að setja þannig niður. Já, hann hefði þurft að setja þessa niður. Men það er þarna rauð kúla alveg upp og hvítur sem flækir hans málum fyrir Bernat. En hann leysið það frábælega. Já, þetta er vel gert. Opið samt að hann leikur ekki betur upp á lit. Það var til að leika í vörn á eftir. Jú, það er bara reynt að dúbla. Menn eru bara í ævintýra með sko hérna. Já, hvað er? Ekki hvernig degir sem eru í sjónvarpinu náttúrulega. Nei, nei. Þetta skyti. Maður sá einhvern veginn svona alveg áður en hann tók skotið að þetta var aðeins og langt í burtu. Já. Svona hann var einhvern veginn ekki á leiði núni. Það var eiginlega endan á milli og löngu snúkuborði. Það var þetta glæslega gert og svart steindu þarna við mikatum. Skotklukkan komin í 15 sekundu núna. Og Bernard í kjörstöðu. Svart að vera blett, það er náttúrulega gengur ekki nefn í hægra hopp. Hvað er hann að leggja upp fyrir sexuna núna? Það er sexan, já. Já. Var hann að fara? Og nálægt, jó, greinilega, þannig sér það að viðbröðum Bennars. Það var ekki ánægð með það. Nei. Það er. Reynir þá dúbli mikat. Og það munar bara engu. En þá er mögulega ekki fyrir Sigmund. Og Sigmundur þarf að, hann þarf að gera eitthvað núna, því að, hérna, fjóra mínútur eftir og hann er með eitt stig. Já, ekki nema 20 tækjastömmunum, samt, þetta er. Nei. Hann getur skorað rætt og vel. En hvað? Hann er að renna langt á bleiku. Já. En hann ætti nú alveg að ná henni niður. Já, hann er náttúrulega örvendur. Þetta hendur hann ágætlega. Hann þarf ekki að maskinni svo réttendur leikmaður. Nei. Ó, glæslega gert. Hann rétt vinnur klukkuna. Og munurinn 15 stig. Ó, full fastur þannig. Og þá er spurning hvað Bernard sér þarna, það er að ná þarna inn í mikat. Já, nei, hún sé ekki sér þessi. Þetta er erfitt skotur hann. Hann er alltaf vantilega að koma hvíti baku svartu. Tæft var það. En það eru svolítið dreifðar, rauðu kúlurnar um borðið. Já. Og svona. Það má engin varnarleik og klikka þarna, þá er bara, þá getur það klára bara, þá getur það verið bara endin á rammanum. Þetta er ennþá, það er spenna í þessu ennþá, 2,5 mínútur eftir og munurinn er ekki nema 15 stig. Það getur allt gerst. En það getur farið ansi langt með að klára þetta núna, en núna er þessi. Núna er opnun. Nú komur opnun, já. Það eru bara nokkrir möguleikari stöðinu fyrir Sigmund. Þannig að og svarta sé báðum ein. Já, hann getur spilað vel upp á svörtu. En aðeins og fastur, eða hvað? Hann á bleiku, góða. Já, ég. Þannig að kannski bara vera að spila upp á hana. Þetta
það var eitthvað. Þessi þurfti að fara niður. Þessi þurfti að fara niður. Þetta var lykil skotiðilega bara fyrir hann. Það eru inn á við tvær mínútur eftir og nú getur Ben að fara að láta skotklukkuna svona að vinna þess með sér. Já. Og hann býður alveg þangað til hún þeirra pípa. Þetta er ennþá góða möguleiki. Þetta er bara tvær rauð og tveir litir og hann er komin yfir. Glæslega góða. Nei, þetta er hvíta. Hvert er hvíta að fara? Nei, hann... Og þetta er erfið svört fyrir vikið, fyrst hann fór sem hann ándu að saman. Glæsileg kúla hann. Þetta er vel gert. En það er engin augljósta rauð og eftir. Þegar nú munar ekki nema 6 stigum, en... Nei. Þessi vennur þetta er ekki von í en... Herðu, mínúta eftir. Þú er ein mínúta eftir. Og hvaða rödd er þetta sem hefur hérna, veistu hver það? Nei. Randy rödd? Já. Tíman hefur talið ekki? Það ég ekki klára á því. Nei, hann er, verðu, hann er alveg á lífi í þessu. Hann sé bleiku. Já, hann sé bleiku. Það er mjög tæft. Þessi var dýr. Þetta er sennilega mest spennandi lokasprettur Já. Sem að við höfum fengið í dag. Það eru 10 sekundir eftir á klukkunni. Þetta er bara að fara að minna á Liverpool AC Milan comebackið. Nei. Nei, heyrðu, bíttu nú. Hefur Bernard tíma? Hefur hann tíma? Mjög tæpan, það þarf að gera krasa. Hann þarf bara að jafna. Já. Hann getur bara að jafna. Já. Og hann gerir það. Já. Jæja, Pétur. Þarmeð erum við komnir í bráðabanna og það gengur út á það. Það er lagga hver að byrja og það er bláa kúlan sem að gildir á blett. Já. Það er greinlega Bernard sem að byrja og þeir náttúrulega Þetta er nú vinsælt æfingarskoti snúkar að taka bláa blett inn í dýðinu, sem hann segir. Og er bara nóg fyrir hann að setja núna á honni og þá er hann búinn að tryggja sér þetta. Þá er hann búinn að tryggja sér sigur. Nei. Sem hann gerir ekki. Nú er að spurði hvað bláa. Eða hvað? Nei. Sigur myndi glotti náttúrulega tönn. Þetta er 50 skona skot. Þetta er 50 skona skot, það er rétt. Hann er komin í... Nei. Væntalega við sáði ég kallinn. En sá sem setur bláa kúluna niður, hann er komin með 50.000 krónur í vasa. Því þá er hann komin í úrslit. Spurning hvað skatt maður segir. Já, það er spurning hvað það stengir með vita þessu. En hann er að spila fína vörð hana. Þetta er glæslistu þjó, Bernard. Skotklukkan er 15 sekundur. Byttu við. Og þessi getur farið hann í. Er þetta ekki bara að fara hann í? Hann fyrir hann í. Glæslistu. Þetta er bara það sem að við köpum gott sjónvarp, Pétur. Já, það hlýtur að vera. Þetta var alveg frábær stuð hjá honum. Þetta var bara þræl magnað og þetta var mest spennandi leikurinn sem við fengið í dag og hérna, þannig að Sigmundur Guðmundsson er kominn í úrslit og þar mætir hann annarkvort Kristjáni eða Guðna og þeir eru að fara að mætast núna í hinum undan úrslitaleiknum en Þorkell er kominn með Sigmund til sig. Sigmundur, stressið hlýtur að vera að fara með þig hérna í lokin. Já, greinlega sáð hvernig maður spila, það tók aðeins í stressið, já. Þú voru ekkert hugsað 50 úr kallinn þegar þú skoðist niður síðustu kúlinni? Nei, það var ekki finnir eitthvað kallaðið, það myndi ég eftir í. Ná, þú varst ekkert að stressa of mikið á því? Nei, bara að hafa gaman að þessu. Til hamingju. Já, takk fyrir.
Jæja, þá er það hinn undan úrslita viðraugnin og þannig eru Kristján Helgason og Guðni Pálsson. Spilu búið að komast í úrslitaleikinn á móti Sigmundi. Og þeir byrja bara á því að lagga, þar að segja að skjóta hvítri kúlu upp og það hvor kemur nær battanum sem að er standa við. Þetta verður nú nokkuð jafnt. Guðni nær. Þannig að Guðni byrjar þetta. Og við munum að hérna byrjunin á hann hjá Kristjánu. Þú hefst aðskáki í tímabaki! Þú er góðinn. Þú hefst ekki að skorkluga en nú virk. Munum að Kristján, hann byrjaði skelfilega illa á hann í áttamann úrslitunum. Hann lítur að hann að hrista þetta eftir þess að hérna. Tók svo hérna flotta endurkomu. Þetta er alveg... Þetta er vel gert. Það segja henni bara Ronny og Sullivan hvað. En þessi maður, Kristján, hann er svona talinn sigurstranglegastur. Já, talan ekki þegar hann er komin í svona stöðu á ennú. Hann er búinn að skora 147 hérna í móti á þessu tímabili sem er hæsta breik sem er hægt að gera snúkar. Já. Hvenær tók hann þetta fulla hús? Það eru 2-3 mánuði síðan, gerði það móti mjög góða snókarspilar sem hefði Gunnar Hreiðarsson. Og við sjáum núna alveg af hverju. Og... Já, hann er núna á þessum drauma stað kringu svartu. Er hann komin í stöð núna? Sýnir það. Hann er mjög einbeitur. Rófabinn aftur. Jæja. Ja, hann sér einu með gætt hérna. Ja. Spurning hvort hann bakki á hvítu og reynir að komast inn á svartu. Hann fer á bláu. Hann áttur að taka bláu. Ég, það er bara hreinlega spurning hvort að Guðni fá nokkuð að komast að. Já, maður hefur séð annað er skipti á Kristjáni. Og nokkuð skipti. Nei. Hann er mannlegur eftir allt saman. Já. Það var hættur með hann að fossa bláðu hérna. Það er að blika því. Hvíta fór hérna upp í endan á borðinu. Já, hann gerir hún Guðni þetta ekkert auðvelt. Men hann neyðist til að brjóta þetta eins upp. Guðni var aðsá þykkur hann. Hann sprengdi bunkana svo mikið. Hvernig er hann nóð þykkur? Þá fer hann á mikið í rauða, hann vildi vera aðeins, var ekki alveg svona mikið í rauða. Já, hann er aftur, það eru tværi niður, hvað kristum við? Tværi niðri? Já, þetta sem ekki oft. Já, já, fyrir fyrsta skipti í dag sem við sjáum það. Fólk er ekkit vant að sjá Kristján spila mikla vörn. Nei. Gengur illa að fá fyrstu stíðin. Já. Og þarna eru ýmsir möguleikari stöðunni fyrir Kristján. Nei. Jæja. Nei. Ha. Það fikk ekki hett mínu með sér þarna. Hann á þarna einu rauða í vinstra hótið. Jæja, þá maskínan kom til sögunar. Þarna heyrðu við skotklukkunni. Spurning hvort það sjáu bleiku þarna. Nei, allir bleiku, allir græna sig ekki fyrir. Hann gæti reyndi að taka bleiku mjög, þetta það mjög erfið stuð. Ó, tæpu var hann. Já, ég sé ekki Kristján fara að klikka á þessu, það er vist alveg á hreinu. Nei. Hún leggur fullkomlega upp, bæði fyrir 6 og 5. Tekur vantarlega bleikur. Það sjálfsögðu.
að nú er skotklukkan að gera mönnu grikk þegar þú átt að vera að púsla svona saman. Já, og talandum að það er ekki nema hálf mínútu að þangu til að skotklukkan fennir í 15 sekundur. Akkurat, já. Þetta... Við erum upp í endabatta og aftur niður. Já, já. Tíminn byrjar að... Skotklukkan byrjar að tikka þegar dómarinn er búinn að leggja kúlun á borðið. Já. 15 sekundar skotklukka er nú virk. Maður er einhvern veginn trúr í alltaf að hann sé að fara að setja hann niður. Já. Hann er bara þesslegur svona. Það er eiginlega hitt sem kemur óvart ef hann klikkar. Já. Leggur svo bara fullkomlega upp fyrir næstu rauðu. 46-1 og... Eru það að tala um að hann jafnvel bara klári borðið eða? Hann gæti gert það. Eða mun Guðni hugsanlega bara gefa þetta þegar fyrir að... Fer reyndar eftir hvað mikið eftir að borðið, það eru 51 stig eftir að borðinu núna. 52 stig að munur, þannig að Guðni þarf snókuð núna. Já. Ja, hann er að klára þetta. En hann ætla að fara í bleiku til að rosa með svo rauðu. Nei. Hann hætti halda að þessi maður hafi bara spilað í atvinnumennsku bara í mörg ár úti í löndum. Þetta er bara sýning núna. Hann er bara sýna. Já, af hverju ekki? Hann er í sjónvarpinu. Hann er í sjónvarpinu, já. Hérðu, já. 67-1, veist það, hann bara, já, Guðni bara hlær á hann. Það er ekkert annað að gera. Það hlær með honum, skulum við segja, þetta er, hann getur ekkert annað gert en að hafa bara gaman að þessu. Það er eina sem þetta gera. Og svartu. Það er 3:15 eftir að klukkunni og hann er bara að fara að tæma að borða þetta. Nei. Jæja. Nættu. Og þú kristjum til hann ekki með sigurinn, læst þetta. Það er útlæðing á mesturdeildinni og hann er Sigmundur Guðmundsson gegn Kristjáni Helgasyni. Já, já. Hann fór gjörsamlega á kostum, Pétur. Já, þetta er þessi Kristján Helgason sem að þekkir. Það er þessi entertainer sem hann er fyrir ekki ensku slettuna. Bara skemmtikraftur. Skemmtikraftur, já. Og Kristján er kominn til Þorkels í viðtal. Kristján, þér þótti þetta ekki leiðilegt? Nei, þetta var gaman. Já, nú er úrslitaleikur framundan, klukkan orðin, já, 5. Fróðir menn segja mér að þú ættir eiginlega helst að vera einhvers staðar annars staðar í staðan fyrir að spila úrslitaleikinn. Jú, ég er á leiðinni fermingu á sínum mínum. Sem byrja hvenær? 5. Þannig að, já, verðlauna fyrir kannski einn að verð þónum fyrir þú kemur svona seint. Við getum orðað þannig, já. Hann baði mig þannig allavega. Gangi vel. Takk. Þá getum við fara að hefja úrslitaleikinn. Jæja, Guðmundur, Sigurmundur, Sjóari, Guðmundsson, gegn Reykjavík.
Kristján Helgason. Og þetta er sko hérna að rósa aðstandingum þessa móts, bara allar tímasetningar standast upp á punkt og við erum búin að fá spennandi leiki. Sigmundur er hann nær. Sigmundur er nær og hann byrjar. Það ekki endilega betra. Nei, það gott koma í baki á mönnum. Sjóttu sem það skorklöka en nú er Það er sérst að mæta þarna Íslandsmeistarinn 50 plus Sigmundur fyrir tveimur árum og svo aftur núverandi Íslandsmeistari Kristján Helgason. Íslandsmeistarar berjast sigurinn á þessu fyrsta shootout móti eða ballskák í tímaraki. Ná, það mun ekki mikla hvíta eða var honi hérna með Kristjáni. Sigurvegarinn í þessum leik fær 100.000 krónur og annarsæti er 50.000 krónur. Og eins og við heyrðum í viðtalinu við Þorkel áðan, þá sagði Kristján. Ég reikna nú með að svona hana sé heima að fylgjast með mótinu og hvetja Kristján til 100 svona velinu hana. Já. Hann verður spurning hvort að hversu fljótur hann verður hérna út. Það verður okkurlega stutt viðtal. Ef hann sýrar þá verður þetta elvist mjög stutt viðtal. Jæja, við erum ennþá að bíða til fyrstu stígun. Sigmundur er hérna. Vel gert hjá Sigmundur. Óvæðan þetta með kossum. Og grænu. Já. Kvöldið. Þessi steinló. Já, þetta hún reyndar ekki alveg. En kjörstaða næsta lit. Nei. Hvað ætlar hann að Þarf hann ekki bara að taka tvistinn? Já, annarkvæmt fer hann með af tvistinnum upp endabatta og reyna komin upp bakið grænu eða bara einföldlega svona. Já, nákvæmlega. Það eins og þú sagðir. Það bara ekki takt að gera annað en að spila vörn og þessu. Nei. Já, hvernig ætla Sigmundur að lesa úr þessu? Hann bara, bítunum, þetta var nú. Nú er allt góð lopið. Hvað var dómarinn að Hún er gælum vissi á það Hún er gælum vissi á því Kannski að hvetja hann til dáða, ég veit það ekki Nei, Valla Jæja, hann Hann er strax orðin líklegur Það spurði hvað það sjá við svartu Sýnir það Læs Svona gera náttúrulega bara fagamenn Já Það fer hann að bláu kunnulega vantilega. Staðan. Það komið í 15 núna. 16. Og réttum við bláu til að komast niður á borðið að næstu rauðu. Leggur upp fullkomlega fyrir bláu, já. Skotklukkan ennþá 20 sekundur. Og svart er séð vantarlega í hægri vasa, þannig á eftir. Sko. Hún er séð, hún er tæplega séð vinstri. Þessi er alltaf að fara hún í hjónum heldur. Já. Þetta er bara eins og drekka vatn. Já, já. 30. stigið í húsi. Og Tekur vantilega brúnu, skrúfur hann upp, skrúfur hvítu upp borðið. Hefðu, hann vill bara komast í fermingavisluna bara núna. Sýnir það. Hann ætla bara að klára þetta strax. Ja. En þetta er, það er ennþá nóg eftir að þessum leik. Það getur Sigmundur þarf að fá að komast að. Já, hann getur nóg erfitt í þessu að stuða. Bittu nú hægur, sér hann að kúlunum þarna beint fyrir neðan bleiku. Jó, mér sýnst það.
Það er allt niður í hjónum. Þetta er maður sem er engu líkur. Þetta er bara... Það er bara verið, það er sýning. Hún er að gera þarna 48. Og réttu með við bláu. Þetta er alveg ótrúlegt. Jæja. Hann er bara... Hann er bara gjörsanlega að fara á kostum. Þetta er alveg, hann ætlar að dúbla aftur, endalega, eða hvað? Næ. 60 stig sem hún gera. 67 á borði, Sigmundur þarf að skora vel núna. 67 stig eftir á borðinu. Þetta er endur ekki auðvitað staðið með hvítöfnum uppi batta. Nei. En, já, betur, jú, það er nú ein rauð hérna. Kristján þarf þessa rauðu til að tryggja svo endilega sigurinn. Og hann er búinn að því. Hann er, þá er þetta komið hjá honum. Fólk er að byrja sýningu bara. Já, mér veist að þú bara verður nokkuð góð sýning hingað til hjónum. Er hann að fara að missa núri? Nei, nei, nei. Það er spurning hvernig að fer á næstu rauð eftir þessa. Á, ok. Já, ferminga veislan hjá sinni hans hóst fyrir 10 mínútum, þannig að hann fara að koma sér heim. Það er spurning hvað það brautertan að vera að flota ljóta þegar það kemur, ég veit ekki. Ætli Sigmundur fara að gefa þetta, það er 3:20 rúmlega eftir, það er svona leik. Og Sigmundur er ekki með eitt einasta stig. Það er 51 stig á borði, 68, hann þarf 4 snókara. Já, því það að hann getur spilað þá kannski upp á refsistig á Kristjánu, það er svona möguleikinn, hans liggur helst í því. Já. En Kristján er aldrei að fara að gera það. Fyrsta stigi á Sigmundi. Það var vel gert. En hann setur þessa ekki hún í. Ákjöfum það. Þá erum við með sigurvegara. Kristján Helgason sigrar þetta glæsilega. Og... En engan séu velgert þessi ummyndi að koma svona langt. Þessi síðust tveir leikir hjá Kristjáni voru bara sýning. Já. Þannig sáum við bara fagmann. Algjörlega. Og þá var það velun aðfittingin. Já, góðan daginn. Þetta var einstaklega spennandi og skemmtilegt mót. Við erum með nokkur velun. Einn af mitt ég með sjálfur, þau skulum bara byrja því til að byrja hæst að stofa. Já, það er... Tónus, það byrði að Sigga, Sólit, um að koma hérna sá, hverstu, og Úrmar. Það er svona aukarlægur fyrir bestu takta, það sem við ráðum bara að takta hérna. Og Úrmar fær fyrir hættuðustu kúluna, þannig að við erum ekki verðurlega hérna að gera þeirna. En eftir það er svo vel og til manninguna. Það sjáum við keppendur sem að voru gæri líka, komist ekki í áttamann að ykkur. Thank you.
ætlum að fá að heyra náttúrulega í sigurvegaranum og Þorkell er kominn með Kristján og skulum heyra hvað hann hefur að segja. Kristján, til hamingju með sigurinn, hver var svona lykillinn að þessu hjá þér, fannst þér? Að sigurinnum? Bara að ég spilaði vel, held ég. Það hefði verið lykillinn. Hvaða leikur var svona erfiðastur, fannst þér í þessum móti? Fyrsti leikurinn. Það var erfiðastur. Þannig ég vissi ekki hvað ég var að fara út í þá. Þannig að þú rendir svolítið blint í sjóinirunni þegar þú byrjaðir í mótinu? Já, ég hef nú aldrei spilað þetta en ég bara séð þetta í sjónvarpinu. En þetta er alltaf verið sem ég held að verið. Og ánægði með hvernig til tókst? Mjög svo, það var mjög skemmtilegt mót. Til hamingju með sigurinn og til hamingju með daginn. Takk, kærlega. En við förum að segja þessu lokið hérðan úr Lágmúlanum. Fengum skemmtilegt mót í, já, ballskák í tímahraki eins og þetta er kallað á íslensku, mjög skemmtilegt mót, en við þökkum fyrir okkur, verið sæl.